Ruk' b'a' ri uchuq'ab'il ri loq'olaj q'ij b'elejeb' b'atz' xmajtaj ri tijonik pa ri qatzij K'iche' kuk' ri ajtijab' pa we tinamit K'iche'. Xuquje' pa we q'ij xqata keb' oxib' utzij ri k'amal ub'e chak pa wi' tijonik ri qab'ij chech pa ri kaxlan tzij Técnico en Educación rech we Comunidad Lingüística K'iche' de la Academia de Lenguas Mayas de Guatemala, are b'a' ri qachalal José Luis Álvarez López, are wa' ri xub'ij. Ri chech we q'ij kimik sib'alaj kki'kot uk'u'x qanima' xa rumal chi kqamaj chik ri qachak kuk' ri ajtijab' rech jalajoj taq q'at tijonik. Wa' we tijonik ri' xmajtaj ucholajil kuk' le k'amal taq b'e rech le Paxil Kayala xuquje' le k'amal ub'e tijonik rech Paxil Kayala. Qeta'm chi pa ronojel uwachulew e k'i ri ch'ab'al, e k'i ri mayab' taq ch'ab'al xuquje' k'o jalajoj taq tzij chik jalajoj ri uxe'al k'olik. Rumal k'u ri' chech wa q'ij kimik oj k'o waral pa we K'iche' Mayab' Chochi' rech ri Popol Ja', oj k'o kuk' ajtijab' wa' chech we tijonik kek'oji' kawinaq job'. Kawinaq job' ajtijab', xa rumal chi qeta'm chi pa taq ri qakomon, pa taq ri ja taq tijob'al e k'o ak'alab', e k'o taq alitomab' chi kkikoj ri qatzij, xk'ut ri qatzij chikiwach pa taq ri ja k'olib'al y ri kuriq k'u'x chi ri ajtijab' ri no'jib'al kkiraq pa we tijonik ri' chkinimarijisaj b'a' ri kinojb'al ri taq ak'alab'. Qeta'm chi ruk' ri qatzij are b'a' kuya qano'jib'al, are b'a' kuk'iyirisaj ri qab'antajik jawi' kujriqitaj wi. Rumal k'u ri' ruk' le k'amal b'e rech tijonik rech we tinamit Q'umarkaj le tat Francisco, xaq maj b'a' le chomanem kuk', xaq chomaj b'a' rij jachin taq ri ajtijab', jachin taq ri uq'ab' taq tinamit che qasik'ij rech we tijonik. Sib'alaj qaki'kot ri qanima' xa rumal chi qeta'm chi wa' jun nimalaj chak qamaj chech we junab' ri' kqiya'j b'a' chi utz Kel waqchak kuk' ri ajtijab' xuquje' chkijb'uj ware' chkituxij b'i chikuch ri taq ak'alab' pa taq ri ja taq tijob'al. Vemos la participación ya de los docentes en servicio y como también el delegado departamental del Ministerio de Educación, que es el licenciado Francisco López. Bien, en esta oportunidad tenemos pues eh, bien preguntarle cuál es el objetivo, la expectativa de esta formación con los docentes. Uno de nuestros objetivos, digamos, eh, por parte de la academia, pues es de que todos los maestros que participen, que sean bilingües, ¿verdad? Para el beneficio mismo de nuestros estudiantes, ¿verdad? De habla maya en, en las comunidades de aquí de Santa Cruz del Quiché y como también en los demás municipios. Eh, quiero contarle de que siempre hemos tenido esa oportunidad de relacionarnos con la academia y con la dirección departamental, puesto de que hay necesidad con los compañeros, ¿verdad?, de llevar la información hasta la DIGEBI central para que todas las actividades sean muy conocidas y realmente nos sentimos muy satisfechos de colaborar con, con la Academia de Lenguas Mayas. Muy bien, licenciado. En esta oportunidad, eh, ¿cuántos docentes son los que van a participar en esta enseñanza? Pues para este año, eh, según el acuerdo que llegamos con el, el técnico de acá de la academia, tenemos cinco municipios. Eh, tenemos, por ejemplo, hoy a San Antonio y Huehuetenango, que vamos a tener 15 docentes de, de primer grado, 15 docentes de segundo grado, 15 de tercer grado, para hacer un total de 45 docentes. Esperamos también que lleguen todos. También tenemos al municipio de Zacualpa, el municipio de, de San Andrés Zacabajá, tenemos el municipio de Chichicastenango y también los a Zacualpa por el momento. Muchas gracias. Más que we ajtij k'o chi quk' pa we tijonik ri' rech we qatzij K'iche' sib'alaj utz utz apetik xuquje' wa kinta keb' oxib' ano'jib'al pa uwi' wa ri tijonik ri' jas urayib'al ak'u'x at chrij we tijonik pa ri qatzij K'iche'? Saqarik kinmaltyoxij che ch'ab'nik xya' chuwe verdad k'olik chi' xanimi' xa rumal che in pues kuwaj kin kinriq kinriq más ri qatzij K'iche' verdad qeta'm che cho taq q'ij rii' pues e k'i rojil qatz'aqat verdad kisach kan uwach ri qatzij entonces ri kurij wanma'l es de que kinkunik pues kink'amb'ej kink'amb'ej xiil chi' verdad rech k'o modo kinb'an kinya' chikiwach ri ak'alaab' jawi' kinchukun wii' rech kisach ta uwach ri qatzij verdad are la' kurij uk'u'x wanma'. K'o wi pa Academia de Lenguas Mayas xa rumal pues. qatijoj qib' qatzij K'iche' pues chi nuwach sib'alaj utz xkiya jun oportunidad.